Byenveni pour swiv nouvel sport ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Nou vwar volleyball. Lekip Racing Club in fer en double dan lig dezyenm divizyon apre ranport tit lig 2019. Sa lekip in konn zot premye tit lakoup Glen Marine. Dan final tou resaman, Racing Club ti bat Juniors 3 set lo 1. Pour lekip Racing Club ki'n deza annan zot tit lig dezyenm divizyon avek zot, vedir otomatikman ki sezon prosen zot parmi bann meyer lekip zonm dan volleyball Sesel. Alor dan lespri sa rankont Glen Marine, se te senpleman al esey rod en double dan lig dezyenm divizyon pour termin lannen 2019 lo en bon not. Junior ti pe osi mazin parey, san dout fini avek en tit mazer sa lannen, zot devan 15 lo 11. Pour sa zenn lekip, zot pa profite dan sa premye set, sirtou fer petet keksoz vin en pti pe dir. Dan lot kote, zot les Racing Club fer skor egal la, vedir sa lekip byen monte, e ti'n ariv 17 partou. Depi la, sa rankont eksitan, i demontre en pti pe ki mannyer tansyon ti ete dan lig dezyenm divizyon sa sezon, la kot volleyball zonm i konsernen. Me Racing Club i reste byen danzere, se zot ki fer en pti diferans, menm si en serten letan skor ti'n egal 23 partou. La sa lekip Racing Club i ale pour pran premye set 25-23. 1 lo 0 pa ti tarde pour vwar dominasyon sa lekip Racing Club. Junior tonm en pti pe dan sa rankont, sirtou ler zot deryer 15 lo 6. Ti kler ki la sa zenn lekip dan sa dezyenm set pa ti pe vreman montre sa kalite. Racing Club ti senpleman annan kontrol, 21 lo 12. Ti kler ki la Junior ti'n perdi sa kalite premye set. E la en pti pe tro fasil, zot ganny kit deryer dan sa enn set. Donk ankor en zwe kot Racing Club pour fer sir se zot ki ale e pran en pti pe komann. La pa ti drol pour vwar zot pran sa dezyenm set, 25-19. La zafer ti'n ariv 2-0. Se te dan trwazyenm set ki Junior i refikse en pti pe zot zwe, sirtou ler ki zot zwe lekip i mars byen. Kafrine, Toussaint, Adrien, Waro, Boniface met tou deor avek en sel lespri, se pa pour perdi sa trwazyenm set. Me Racing Club ti'n fini krwar ki keksoz ti'n fini donnen parski zot ti deza dan lavantaz 2 lo 0, 17 lo 20. La sa lekip Racing Club ti deryer la dan sa trwazyenm set. Pa kapab retournen, zot vwar zot kwense, me Junior reste byen dan zot zwe, ale e fer sir ki zot pa perdi 3 lo 0, me ankor annan en sans, la Junior i pran sa trwazyenm set, 25 lo 21, ti'n ariv 2 lo 1. Perdi sa set ti'n zis les Racing Club konmans konnen ki la zot pou bezwen reste konsistan dan zwe, keksoz i kapab vin difisil si zot krwar ki tou ti'n ganny donnen. Alors dan katriyenm set, la Junior i devan 3 lo 1, e moman ki bann zwer lantrener Andy Ali i zis refer zot, zot ale pour fer skor 11 partou, pwen retournen la pour sa lekip Junior ki pa kapab tenir. En Racing Club ki fodre dir zot motivasyon se te zwe e gard zot latet byen anler, vedir zot pa ti anvi perdi ankor en set parey dan trwazyenm, zot mont devan 16-14. Junior in pe bloke dan kalite zwe, la Rose, Ville, Morgan, Lesperance, Adrien gard byen zot kalite dan zwe meyer, parski dir la napa letan pour mazinen ki zot ti'n deza perdi trwazyenm set. Reste byen dan zwe, la sa lekip Racing Club, zot kalite performans, e la se zot ki ale pour pran sa katriyenm set, 25-19, pour fer fini 3 lo 1. Match ozordi nou ale, nou ti en pe anba presyon, nou bann zwer pa konsistan, parey mon ti'n dir dan dernyen interview, nou ti bat 3-0. E nou'n les pase, Junior pli anvi ganny sa set ki nou, a 1-5 ki'n gannyen. Nou felisit li osi, in fer bon match Junior. Pour zot, zot sezon petet in terminen, mannyer zot in get sezon Racing Club? Well, sezon pour nou, nou zwe byen, e nou pe al dan premye divizyon lot lannen. Nou pe al pran premye divizyon osi serye, parey nou fer dezyenm divizyon. I pa tro mal, me selman marmay i ankor zenn, zot pe aprann. I normal pour zot fer bann pti lerer, me selman si zot ti ekout en pti pe plis, zot ti egzekit sa ki nou dir zot fer, mon krwar nou ti pou fer en pli bon match. Maybe nou ti kapab at least win de set, or maybe kapab win sa match. Me selman pour mwan, lannen pase zot ti perdi dan semi final, pour mwan i something good akoz zot in about fer final. So hopefully, lannen prosenn nou a kapab fer pli byen ki nou'n fer la. Nou reste touzour avek volleyball, kot ozordi dan match kar final SVF Cup ki'n zwe lo Palais des Sports, i annan dan match zonm, Premium Spikers in fer viktwar 3 set lo 0 kont Tonio, e dan match fanm, i annan Island Waves ki li in fer viktwar 3 set lo 1 kont Breakaway. I fer nevyenm lannen konsekitiv ki lekol Baie Ste Anne Praslin i fini konman meyer lekol dan progranm Parents Welcome, presizeman konpetisyon koregrafi. Sa levennman ki fer toulezan in atir mazorite lekol primer ki'n vin demontre plizyer fason fer legzersis an servan serso ek lezot lobze. Lekol Grand Anse Praslin in sa lannen sorti trwazyenm pour mont dezyenm. Performans lekol Baie Ste Anne Praslin dan sa nevyenm edisyon koregrafi in sirmont lekspektasyon lezot lekol. Dan serso, sa lekol in fer byen, depi dan endividyel ziska bann diferan group. Zot fini avek en total 807 pwen, en total 264 pwen devan son vwazen Grand Anse Praslin. Pointe Larue i fini dan trwazyenm pozisyon. Lot aktivite ki sa lekol in dominen ti dan sot lakord e zot ti fini avek en total 817 pwen. E Pointe Larue ti pas dan dezyenm pozisyon avek 725 pwen e trwazyenm ti Grand Anse Praslin avek 355 pwen. Koregrafi ki bokou i dir aerobics, la bann group i bezwen annan zot enstrikter ki donn bann direktiv lo bann legzersis ki zot fer. Baie Ste Anne i ankor reste konfidan dan zot bann mouvman e fer sir ki zot kordin byen avek kanmarad. Ankor zot ti meyer e lot lekol ki ti kontinyen fer progre dan en tel aktivite i Anse Etoile e zot fini dezyenm par devan Grand Anse Praslin. Lo kote zeneral, apre tou bann bon performans, lekol Baie Ste Anne Praslin ti napa okenn dout ki se zot ki pou fini meyer devan Grand Anse Praslin e Pointe Larue ti fini trwazyenm. Ti en pe tight, selman nou nobou fer li. Ki mannyer zot trennen? Nou train toule apre midi, apre lekol. Apre nou train ek nou miss, Miss Castine, i montre nou de trwa poz. Nou konpetisyon ti oke, nou ti practice dan apre midi avek 2 er edmi. Apre, nou miss ki ti practice nou, Miss Brigitte, Miss Castine avek Sir Wesley. Eski ou'n deza partisipe avan ou? Wi. Savedir ti fasil? Wi. Se mon premye fwa. Se ou premye fwa. Be ki mannyer konpetisyon ti ete? Ti fasil, ti gou. Ki mannyer zot in fer pour zot kapab sorti premye? Practice. Nou lo nou kote, tou kou nou anmenn bann nouvo kreasyon. Nou ganny nou led, sirtou avek nou music teacher, i ed nou. Nou de Sir Wesley, zot ed nou bokou. E pour konpar en pti pe lo kote Mahé, zot osi zot annan ki bon. Me selman nou, mon krwar, akoz nou annan bokou kreativite dan ki pour nou, ki ed nou pour nou kapab raport laviktwar. I paret marmay, sak lannen i annan ki al segonder, oubyen marmay ki nouvo, ki mannyer ou motiv bann ki premye fwa zot fer? Well, parey dan ledikasyon fizik, nou fer lakord, serso, e nou osi nou annan en klib performing art, kot nou get en pe lo bann marmay ki en pti pe obes. E la ki nou dekouver en pti pe talan ki letan i annan sa konpetisyon, nou swazir enn de pour nou kapab form nou lekip. E ki mannyer ou'n war performans ou lekip sa voyaz? Well, mon'n war li, i ti vreman byen. E menm mon ti pe dir lannen pase, mon krwar ti en pti pe pli byen, me selman nou ti satisfe. Keksoz ti'n al byen, me selman nou'n mank en pe, me selman nou'n arive fer li pour nou sorti dezyenm. Mon fyer akoz letan lannen prosenn nou pou monte sa, nou pou sorti premye. Ti en pe difisil, me selman nou'n serye pour nou kapab sorti dezyenm e nou'n mont ek kat lakoup Praslin pour nou fer nou lekol fyer. Practice ti en pe entans, me selman nou'n serye pour nou fer nou mye ler nou ariv Mahé. Nou, mon war li'n fasil akoz i menm group ki mon ti travay avek lannen pase. Nou dan midi, midi edmi, nou pran marmay, nou annan en pti git letan. Me selman dan sa pti git letan, nou'n esey fer nou mye. Zanfan in groupe, nou'n fer nou de seri, nou'n travay ek bann zanfan, even Miss Vanessa osi in vin donn en pti koudmen. Me mon kontan lafason ki bann zanfan in fer, menm zot in mank en pti pe dan zot koregrafi, mon krwar zot in tro konfidan, ki ler sa lanmizik in zwe, bann step ki zot devret kont 8, zot kont 6, prezan zot pou mank, definitivman zot pou manke. Me selman mon satisfe avek zot rezilta, akoz lannen pase nou ti sorti trwazyenm, me nou'n fer en step devan, nou'n sorti dezyenm overall. 20 lekip pou partisip dan 8yenm edisyon Payaz Kartye Mawon ki pou fer Sanmdi le 23 Novanm apartir 2 zer apremidi. Sa konpetisyon pou fer Cap Ternay dan Labe Ternay, larzan ranmase pour dan sa aktivite pou al anver Vilaz Prezidan Port Glaud. Nou Payaz Kartye Mawon pou ganny fer Sanmdi le 23 isi dan Park Marin Baie Ternay. E sa lannen i a fer nou 8yenm edisyon. E bi prensipal sa aktivite li menm se pour raise fund pour charity for the President's Village at Port Glaud. Epi lobzektif ankor se pour nou fer dimoun konnen pour dir isi dan Cap Ternay nou annan en zoli Marine Park, Baie Ternay Marine Park. Sa lannen i ganny 40 an. E apre sa, nou pe osi sansibiliz dimoun lo lenportans resiklaz, akoz tou Kartye Mawon pou ganny fer avek bann materyo resiklaz. Nou pe envit manm piblik pour vin siport bann tim. Nou annan nou 20 tim ki'n anrezistre. E normalman sa bann tim zot vin ek zot bann siporter, be sa aktivite i en aktivite piblik. Alor manm piblik i welcome. Selman nou ava demann manm piblik pour vin boner akoz nou konnen parey lannen pase pou annan en kantite dimoun ki pou vini. Normalman tou bann Kartye Mawon i alinyen la, tou le ventenn, nou donn kou danvwa, zot konmanse, zot race 800 met ziska kot bwe laba. Apre zot tournen, sa ki ariv premye is the winner. Nou pe donn pri pour premye, dezyenm e trwazyenm plas. Apre nou pe donn bann lezot pri enteresan ankor. Par egzanp, sa ki'n fer pli bon Kartye Mawon, ki'n pli byen servi bann materyo resiklaz. Apre nou pe donn pri pour best costume, akoz it's a fun event. Nou anvi dimoun i vini, anmize. Apre, since nou pe raise fund pour charity, nou osi pe donn en pri pour sa tim ki raise the most fund. Normalman bann dimoun ki'n vini, laplipar zot, zot vini, zot vin siporte. En bon pe zot i tant pour reste lo lans, i annan kekfwa ki pou naze, ki aktivite normal dan park maren. Dimoun ki vini normalman, nou met bin, zot servi bin, tou keksoz i deroul byen, napa okenn keksoz mal ki manm piblik i fer. Kontrer, si zot vini, pli bon pour nou, i en letan pour nou fer zot konn plis lo nou bann park maren, lo nou bann landrwa proteze. E nou prosen size dan bilten i foutbol, kot dan match Lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, Stad Inite, i annan Bosco FC ki'n fer viktwar 3 gol lo 2 kont Tigers. E dan lot match ki pe zwe an se moman la, lo Stad Inite, nou ariv dan dezyenm lanmwatye, Pointe Larue Bazar Brothers pe bat Anse Royale par 2 gol lo 1, match pankor fini. E antretan dan Lig trwazyenm divizyon, match ki'n zwe en pti pe pli boner ozordi, i annan Bel Air ki'n bat Perseverance par 2 gol lo 0. Aksyon foutbol i kontinyen demen dan Cepal Premier League, kot la Saint Louis pou rankontre Au Cap apartir 5 er edmi lo Stad Linite. E zis en pti mo lo lekip Sesel anba 15 an ki pe partisip dan tournwa LIFA Moris. Ozordi zot in perdi 2-1 kont Mayotte dan semifinal Plate e aprezan Zedi zot pou zwe match play-off meyer perdan kont Rodrigues. I bon note ki Janil Nouris, zwer Marine Maintenance, li ki meyer scorer pour Sesel parmi sa kat ki nou lekip in mete dan sa konpetisyon. Nou'n ariv a lafen bilten spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.